สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ naˉ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le, teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ-a laˇ. Piˇ ve lehˬ g'aˇ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ le a tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share shehˆ share naˉ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh sa taˇ g'a hpaw haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le, choˬ pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ share, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ share le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ leh, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e k'ai le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ. Suhˉ awˬ lawn k'o, hoꞈ taꞈ hpawˇ kaꞈ caˬ suhˉ caˇ ve ceˇ le. Nawˉ hkiˉ hpawˇ hkanˍ naˍ ciˇ caˬ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ mehˍ. Suhˉ awˬ lawn k'o, nawˬ hkanˍ naˍ ciˇ caˬ awˬ mawˬ daꞈ-a mehˍ. Hpehꞈ yaw heuˆ gaˇ, naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ kaꞈ ca yuˬ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw, naˆ tsuhˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, nawˬ hkanˍ naˍ ciˇ caˬ caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, le nawˉ hkiˉ hkanˍ naˍ ciˇ caˬ caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ laˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve mehˍ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve le. Maˇ chaweh heuˆ gaˇ k'o, maˇ chaweh g'a piˇ ve le. Piˇ ve k'oˆ ve awˬ hpu shi teˇ hpaˍ ceh tiˉ yuˬ piˇ daꞈ g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Daꞈ ve sa taˇ le, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn le, tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a ve teˇ hpaˍ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ g'a taˆ la leh awˬ chawˇ paˇ g'a ga pehˬ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, YouTube paˇ awˬ ve teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, YouTube paˇ awˬ, YouTube paˇ teˇ peuˬ nyi a nyi shaˍ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ meh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyiˇ ha, nyiˇ ha leh hk'aˬ ma lehˬ, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, nyiˇ ha leh a lo chi kaꞈ chuˉ hui hui k'ai laˇ ve. Teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Teˇ ha เปอร์เซ็นต์ te k'awꞈ taˍ-oˬ le. A lo jaˇ jaˇ laˇ ve yaꞈ sheh. Nyiˇ ha leh hk'aˬ ma lehˬ, nyiˇ ha leh hiˉ chi teˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ, nyiˇ ha leh hiˉ chi teˇ g'aˇ gaˬ la ve. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ YouTube paˇ awˬ kaꞈ le a ciˉ g'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ a ciˉ hto laˇ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh le kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hto laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ. 300 g'aˇ gaˬ la-oˬ law YouTube paˇ awˬ le, Facebook paˇ ehˍ, oˇ 500 leh 40 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law. Eˬ, loꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ hkui nehˉ lawˇ daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ suhˉ awˬ lawn k'o, nawˉ hkiˉ oˇ hkanˍ naˍ ceˇ ca mawˬ daꞈ a mehˍ. K'oꞈ taꞈ hpawˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o loꞈ la ve ceh kaꞈ maˇ heˆ le, teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shawˉ sha g'uˇ le, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ naˉ, mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ laˬ law chaw อำเภอสันทราย awˬ, mvuhˇ awˬ mvuhˇ hk'aw hpawˇ awˬ lawn k'o a tcuhˉ tcuhˉ-e laˬ ve, teˇ kaꞈ teˇ shehˍ ceh laˬ mawˬ le mvuhˇ hk'aw hpawˇ awˬ lawn k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw ngaˬ hk'aw chehˇ kuiˬ le อำเภอสันทราย hpawˇ mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ pui laˬ awˬ lawn mehˍ. Aˉ nyi mehˆ yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le mvuhˇ yeˬ lonˉ a jaˇ hkui teˇ pui laˬ awˬ lawn. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Suhˉ awˬ k'o, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ cha hk'a dehꞈ lehˬ laˇ le hk'aw hk'oˆ chi mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ le, a lo chehˇ haꞈ jaˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o. Hk'aw hk'oˆ chi le jiꞈ nehˆ nehˆ jaˇ k'o, shaˍ leuˉ leh kaꞈ nawˉ hkiˉ hpawˇ le nawˉ hkiˉ hpawˇ chaw mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, jiꞈ nyiˉ jaˇ ve, jiꞈ nyiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o nehˉ jaˇ ve yoˬ le. Suhˉ awˬ k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ taˇ laˬ laˇ le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ha lehˬ ha k'a piˍ awˬ piˍ awˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon naˉ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ kaꞈ hpehˇ yawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ gu duˆ chehˇ ve le suhˉ awˬ lawn k'o, suhˉ awˬ lawn k'o, nawˉ hkiˉ awˬ yuˬ taˆ la leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le hawˇ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon, hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ duˆ pfuhˇ-e laˇ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ mehˍ. Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh chaw ceuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ le law haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le. A lo lo lo. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ kaꞈ a tcuhˉ tcuhˉ tawˆ la awˬ lawn mehˍ. Le hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gawˬ ve maˇ heˆ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ceh le a tcuhˉ tcuhˉ gawˬ la ve naˉ. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ laiˉ g'aˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ hkeh taˍ yoˬ le teˇ pawˆ leh awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ law k'o lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ e tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e te piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ awˬ lawn mehˍ le yaꞈ nyi kaꞈ. Yaꞈ nyi lehˬ 10 ha pa October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 17 nyi, yaꞈ nyi lehˬ yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sha taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Lehˬ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ, chi teˇ hkui le awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ lawn peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Co e cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ mvuhˇ haw gawˬ ma loꞈ la leh le, อุณหภูมิ teˇ hpaˍ teˇ taˍ leh 3 องศา hk'e yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, อุณหภูมิ teˇ taˍ leh 3 องศา hk'e yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo hk'e k'o, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve chi lehˬ le, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ ve lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ a ciˉ cawˬ maˇ law mehˍ. Hk'e k'o, nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, 17 taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpawˇ awˬ mawˬ hui taˍ ve le teˇ geh na leh teˇ geh nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, 18 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ depression k'oˆ ve htiˇ teˇ diˬ le มหาสมุทร Pacific hpawˇ meuˆ huiˍ la chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ g'aˇ hehnˇ leh Philippines mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ e ve ceˇ. Peuˬ aˉ k'o, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e te leh 21 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ lehˬ, nuˇ awˬ kawꞈ haiˉ laˬ k'oˆ ve Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ meuˆ loꞈ e leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ depression chi teˇ diˬ law k'o maˇ heuˆ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, 21 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le a loˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le awˬ hpaˇ Iˉsaˍ hpawˇ awˬ lawˉ loꞈ la ve law mehˍ. Le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ teˇ hpaˍ gaˬ la ve law k'o, sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, shawˉ pawˍ 18 nyi taˍ leh 20 nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ le 20% taˍ leh 40% ceh tiˉ law maˇ cawˬ maˇ law. Le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te leh hpaꞈ nyi hpiˇ nyi le suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ law mehˍ. Le 20% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ. Hpaˇ Iˉsaˍ hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw a ciˉ cawˬ maˇ law le 40% taˍ leh 60% ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40% taˍ leh 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Le chi teˇ suhˉ te leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ peuˬ aˉ leh kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ cawˬ maˇ law le 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Le chi kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ k'ai taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ toˉ k'o le mvuhˇ yeˬ hk'e ma ma maˇ cawˬ maˇ jaˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ le. A ciˉ lehˬ cawˬ taˍ heˆ ve law le. Chi kaꞈ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ k'ai taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ chi le ngaˬ hui ceˇ maˬ chaw aꞈ hiˍ caˇ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ awˬ a hpuiˇ saˍ raˇ hpi hpawˇ ceˇ le, แก๊ง call center hiˍ caˇ piˇ leh awˬ e ve suh caˆ hiˉ baꞈ ceˇ k'oˆ ma le. Haˉ zuhꞈ kuiˬ awˬ faˉ ve awˬ yanˇ chaw hk'awˇ leh ca hawˇ e ve law ceˇ. Hawˇ leh awˬ le, แก๊ง call center a oˇ piˇ ve law ceˇ k'oˆ ma hoˬ. Shi hpfuhˇ e hk'aˆ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shi hpfuhˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ le, hk'a peu-eˬ, hk'aˬ ma gaˬ le dawˇ, hk'aˬ ma gaˬ hehˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ k'o, hkawꞈ meuˍ suhˍ hiˉ hpaˆ gaˬ-oˬ mehˍ. Chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ, hk'awꞈ peuˬ la paˇ awˬ lehˬ le, suh caˆ teˇ baꞈ ve a suhˍ meuˍ hk'e gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ hkawꞈ meuˍ suhˍ hiˉ baꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ shi hpfuhˇ suhˍ meuˍ ve awˬ teˇ hk'ehꞈ htaꞈ le gaˬ tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ le, gaˬ tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ awˬ lawn k'o, hk'e k'o suh caˆ shi laꞈ piˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, paw liꞈ meh liꞈ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ baꞈ cawˬ k'o le, awˬ sehˉ awˬ sehˉ k'ai ve naˉ le, laiˉ sehˉ k'ai ve le, teˇ baꞈ ve awˬ hkawꞈ meuˍ suhˍ hiˉ gaˬ k'o dawˇ a nyi le, nyiˇ baꞈ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ ma gaˬ le, hoꞈ sawˉ teˇ sehˉ nyiˇ meuˍ hpaˇ a leh, oˬ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ pa tcuhˇ g'a-oˬ le. Suh caˆ shi laꞈ piˍ cawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, hk'e k'o chi kaꞈ สติ taꞈ naˉ le awˬ lawn k'o, shi hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ dawˆ la ve mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shi hpfuhˇ teˇ baꞈ ve awˬ hkawꞈ meuˍ suhˍ hiˉ k'awˇ ha baꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le gu hehˇ awˬ loˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ kaꞈ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ suhˍ leh le ธนาคาร awˬ suhˍ k'ai-a awˬ mehˍ le. Aˬ ma ca suhˍ te piˇ le k'oˆ k'o le, suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ 22 nyi htaˇ le, 22 taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo โครงการ le คนละครึ่ง plus le 22 nyi taˍ leh 26 nyi chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ, awˬ meh keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ biˇ ve kaꞈ g'a ve le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ le แอปเป๋าตัง le download veu laˇ leh โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo haˆ keu tcuh mehˍ. Hk'e te leh ธนาคาร ตู้ ATM กรุงไทย le g'a ca ยืนยันตัวตน ve law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ ngaˬ yaˇ miˇ htaꞈ ca suhˍ te piˇ-oˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ le โครงการคนละครึ่ง plus chi le ngaˬ yaˇ kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ yaˇ miˇ le, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ yoˬ kaꞈ 16 hk'awꞈ hk'oˆ hk'e-oˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le คนละครึ่ง plus teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le แอปเป๋าตัง download leh awˬ le ยืนยันตัวตน chaw ธนาคาร ตู้ ATM กรุงไทย aꞈ le ยืนยันตัวตน hpehꞈ ve law le. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui leh awˬ maˇ te puiˉ law k'o ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo baꞈ yuˬ k'ai leh le ca ยืนยันตัวตน hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง plus le yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o le ngaˬ hui โครงการคนละครึ่ง plus le maˇ ลงทะเบียน sheˍ htaˇ awˬ meh caˇ laˇ maˇ keu heˍ htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ taˍ cawˇ ve sehˆ yaꞈ cawˬ ve ceˇ. Hk'a dehꞈ na mehˍ le 22 nyi taˍ leh 26 nyi teˇ chi a pa awˬ hk'aw lo application เป๋าตัง awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ le คนละครึ่ง plus chi teˇ hpaˍ mawˇ pa caˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui awˬ meh maˇ keu heˍ htaˇ g'a shiˍ taˍ cawˇ ve sehˆ yaꞈ cawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn teˇ yaꞈ lehˬ le ngaˬ hui g'a kuiˬ ve chaw laˇ คุณสมบัติ le g'a kuiˬ ve chaw hpehꞈ ve laˇ g'a chaꞈ nyi heˆ ve yoˬ. G'a kuiˬ ve chaw le คนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ ve chaw lehˬ สัญชาติไทย cawˬ ve ceˇ le Htaiˇ ve baˆ hpfuhˇ cawˬ ve le a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'oˆ biˇ-oˬ ve le 16 hk'awꞈ biˇ-oˬ ve hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a jaw ve le maˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve le peuˬ aˉ leh le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo te hpiˆ te yaꞈ leh shu a yiˇ te laˇ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a ceˇ. Le chaw awˬ lawn teˇ yaꞈ naˉ ngaˬ hui awˬ to g'a kuiˬ maˇ g'a kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a chaꞈ nyi heˆ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ taˍ k'ai peuˬ ve awˬ lawn teˇ hk'ehꞈ naˉ le nawˬ hui leh awˬ k'oˆ a ve chi hk'e le cawˬ ve law k'o nawˬ hui kaꞈ คนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo le ลงทะเบียน leh yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ le ngaˬ hui แอปเป๋าตัง k'oˆ ve le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo App Store maˇ k'oˆ Play Store awˬ hk'aw lo g'a download veu laˇ leh g'a ติดตั้ง ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui ve แอปเป๋าตัง naˉ le เวอร์ชันล่าสุด k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ g'a update teh a ve ceˇ le chi ve lehˬ le แอปเป๋าตัง naˉ le nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ แอปเป๋าตัง g'a download veu laˇ leh โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo g'a ติดตั้ง teh a ve yoˬ. Leh shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ law k'o le สมัคร leh awˬ ผูกบัญชี G Wallet k'oˆ ve htaꞈ g'a te ve ceˇ. Le awˬ lawn k'o 29 nyi 10 ha pa taˍ leh 31 nyi 12 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo คนละครึ่ง plus chi teˇ hpaˍ naˉ le neˇ hui G wallet awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai leh mawˇ pa caˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn k'o, le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ nyi ve a 200 le mawˇ pa caˇ k'ai tuˬ awˬ pon keu laˇ ve hk'a shuˍ, neˇ hui paˇ awˬ kaꞈ teˇ nyi ve a 200 g'a keu ve. Hk'e k'o neˇ hui ve แอปเป๋าตัง chi le G wallet htaꞈ g'a caˇ ve g'a สมัคร ve mehˍ le. Chi ve lehˬ le ngaˬ hui 20 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คนละครึ่ง plus le chi maˇ ลงทะเบียน k'ai heꞈ htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ taˍ cawˇ ve sehˆ yaꞈ awˬ lawn le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a shu aˉ tuˬ awˬ pon le awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ haˆ haˆ te g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le chi sehˆ yaꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le awˬ lawn k'o, โครงการคนละครึ่ง plus chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ 20 laˬ g'aˇ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, 20 nyi 10 ha pa le suhˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ลงทะเบียน ve chi lehˬ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ลงทะเบียน g'a ve ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nyi ลงทะเบียน ve chi lehˬ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hk'e k'o, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve chi taˆ la ve ceˇ le. G'awˬ aˉ leh g'a haꞈ yuˬ ve ceˇ le เงื่อนไข naˉ hk'e peuˬ aˉ k'o ลงทะเบียน k'oˆ leh ระบบ taˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o ระบบ chi taˆ la laˇ k'o, le neˇ hui hk'aˬ htaˆ teˇ nyi taˍ yehˇ g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ taˆ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui ponˬ laˇ htaˇ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, neˇ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ shu le hto laˇ ve ceˇ nawˬ hui g'a ve k'oˆ leh naˉ, yaꞈ hk'aˇ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le โครงการคนละครึ่ง maˇ yehˇ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o nawˬ hui g'a maˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ chaw le ข้อความ SMS awˬ hk'aw lo gaˬ la ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui leh awˬ le maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve law k'o โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve yoˬ ceˇ le. Yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo nyiˇ leh haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 20 nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ htaˇ taˍ ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ คนละครึ่ง plus le. Hk'e te leh le บัตรคนจน maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o le, chi ve คนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'awꞈ loꞈ la leh le yehˇ tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ hui chi awˬ hk'aw maˇ g'a awˬ lawn k'o nawˬ hui aꞈ k'o nawˬ hui aꞈ taˆ taˆ naˉ le te g'a ve aꞈ, 850 baꞈ ponˬ laˇ htaˇ nawˬ hui g'a ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Te g'a ve aꞈ 850 baꞈ. Hk'e k'o 11 ha pa awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ mawˇ pa caˇ tuˬ teˇ g'aˇ ve hk'aˬ ma g'a ve hehˉ le nawˬ hui dawˇ k'o, le hk'a dehꞈ na mehˍ le. 11 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mawˇ pa caˇ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ ve aꞈ 1150 baꞈ hpfuhˇ pa caˇ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ pawˆ tiˉ maˇ pa caˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. 11 ha pa, ha pa maˇ peuˬ ceh ceh le, teˇ nyi a ciˉ ciˉ ca pa caˇ e kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, 1150 baꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ. Hk'e k'o chi 11 ha pa peuˬ k'o g'a yehˇ peuˬ piˇ ve le. Te aˉ leh 12 ha pa law k'o kaꞈ 12 ha pa awˬ pon le 1150 baꞈ k'awꞈ pa caˇ k'ai g'a ve ceˇ. Nyi a nyi sheˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ le, haꞈ lu diˬ jaˇ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn k'o teˇ kuiˬ tawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Teˇ pawˆ teˇ mawˇ pa caˇ k'ai tuˬ ve le, teˇ ha pa ve aꞈ 850 baꞈ nawˬ hui pa caˇ chehˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 300 baꞈ ve aꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, 11 ha pa leh 12 ha pa lehˬ le, mawˇ pa caˇ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ ve aꞈ 1150 baꞈ hpfuhˇ pa caˇ k'ai g'a ve ceˇ le. Chi ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve lehˬ aˉ cawˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ law mehˍ le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ law le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ e kaꞈ hk'awꞈ nawˉ maˇ chiˇ baˬ law le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawˇ na mehˍ. Awˬ lawn k'o, 11 ha pa ve awˬ yanˇ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve teˇ moˍ naˉ le, maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, nyi awˬ haˉ hk'aˬ teˇ nyi chi awˬ le, sa taˇ awˬ hk'aw lo maˇ tiˍ laˇ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, nyi a nyi sheˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le, 850 baꞈ mawˇ pa caˇ ve chi kaꞈ maˇ g'a-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, laiˉ g'aˇ lehˬ le, ponˬ laˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน ve maˇ taˆ e ve maˇ k'oˆ, ลงทะเบียน leh maˇ g'a ve le, laiˉ g'aˇ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve kaꞈ maˇ jaˇ heˆ lawˬ le. Hk'e k'o 11 ha pa law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน leh awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ moˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. Chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ ve awˬ lawn le, sa taˇ naˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu hehˇ g'a tuˬ awˬ pon le, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh le, chi teˇ hkui le โครงการบัตรสวัสดิการ โครงการ le คนละครึ่ง plus le a loˬ โครงการ maˇ jaˇ leh tawˇ yaw kaꞈ hpiˆ lawˬ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. โครงการคนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo naˉ, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, luꞈ meh luꞈ hkiˇ oˇ mawꞈ htaw hkiˇ oˇ teˇ hpaˍ รถตุ๊กตุ๊ก แท็กซี่ teˇ hpaˍ kaꞈ pawˇ leh yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, แท็กซี่ g'aꞈ chehˇ ve, luꞈ meh luꞈ hkiˇ oˇ รถตุ๊กตุ๊ก le, maˇ heˆ leh kaꞈ le mawꞈ htaw hkiˇ oˇ g'aꞈ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ โครงการคนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ yehˇ, nawˬ hui kaꞈ le ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โครงการคนละครึ่ง yehˇ chehˇ ve nawˬ hui geh awˬ le ca shaˍ keh leh yehˇ la g'a tuˬ awˬ pon naˉ awˬ lawn k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ คนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo luꞈ meh luꞈ hkiˇ oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pawˇ tcuh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawꞈ htaw hkiˇ oˇ g'aꞈ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ ca ลงทะเบียน le nawˬ hui ถุงเงิน k'oˆ ve teˇ maˬ g'a ca ve law mehˍ le, oˇ ve hk'aw g'a ca shaˍ maꞈ ve law le. Mawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ luꞈ meh luꞈ hkiˇ oˇ mawꞈ htaw hkiˇ oˇ g'aꞈ caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e te leh chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o, awˬ kiˇ shawˍ ve le, awˬ kiˇ shawˍ ve สาย teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ve mehˍ. Nyiˇ ve สาย kaꞈ g'a ve ceˇ, yehˇ hpehꞈ ve ceˇ โครงการคนละครึ่ง plus le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyiˇ ve สาย hpaw a ve maˇ k'oˆ, uˉ k'oˍ mvuh te ve สาย awˬ kiˇ shawˍ hpawˇ ร้านเสริมสวย k'oˆ ve hpaw a ve teˇ hpaˍ kaꞈ โครงการ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียน leh le nawˬ hui คนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ ca yehˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ hui kaꞈ le awˬ meh keu hpehꞈ ve ceˇ le. A loˬ laiˉ ceuˬ g'a ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le สิทธิ์บัตรทอง k'oˆ lo naˉ, 30 baꞈ a naˍ teˇ yaꞈ le le teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ laˇ g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ naˍ heˆ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui สิทธิ์บัตรทอง 30 baꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ laˇ suhˍ a naˍ caˉ daꞈ ve awˬ laˇ suhˍ tsuhˇ ve chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le สิทธิ์บัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ laˇ suhˍ a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ lawn k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve teˇ kaꞈ te peuˬ dawˬ ha le. Yaꞈ nyi tawˇ yaw jaˇ leh Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve le, awˬ laˇ suhˍ teˇ pawˆ tsuhˇ ve 1 naˍ hti ve awˬ hk'aw lo le, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma heˆ le nawˬ hui dawˇ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma heˆ le 1 naˍ hti ve a le, awˬ laˇ suhˍ tsuhˇ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ heˆ le nawˬ hui dawˇ k'o, awˬ laˇ suhˍ a naˍ chi haꞈ shaˉ ve hpu peuˬ jaˇ awˬ yaˇ kaꞈ g'a yehˇ maw ve mehˍ le. Hk'e k'o maˇ naˍ tcuh ve lehˬ daꞈ jaˇ naˉ le. Hk'e k'o awˬ laˇ suhˍ teˇ pawˆ tsuhˇ ve 1 naˍ hti awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ lehˬ 2000 baꞈ taˍ leh 3500 ceˇ. Dawˇ a nyi le, teˇ suhˉ teˇ pawˆ g'a tsuhˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpu yuˬ piˇ tuˬ le le chi ma ma le. Hk'aˆ jaˇ ve yoˬ le, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. 23,500 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Awˬ laˇ suhˍ tsuhˇ ve chi ve naˉ le, chi htaꞈ pa taw le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ awˬ hk'aˇ gu leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ laˇ suhˍ naˍ leh awˬ laˇ suhˍ g'a chi g'a tsuhˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le สิทธิ์บัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon yuˬ loꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o le naˍ ve gawˬ ve k'o a shu kaꞈ maˇ naˍ gaˇ, yaꞈ hk'aˇ naˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ le g'a haꞈ shaˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, a shaꞈ g'a k'awꞈ caˉ tiꞈ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw สิทธิ์บัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ laˇ suhˍ tsuhˇ ve teˇ hpaˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ yehˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o สิทธิ์บัตรทอง 30 baꞈ le awˬ laˇ suhˍ teˇ kaˬ le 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 awˬ laˇ suhˍ a naˍ hpehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ teˇ kaˬ le le hpu maˇ peuˬ peuˬ te leh haꞈ shaˉ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le dawˇ law taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ naˉ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve daꞈ la uiˍ la mvuh la g'a tuˬ awˬ pon naˉ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e gu chehˇ ve ceˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le k'awꞈ caˉ leh teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ. Yaꞈ puiˉ mehˍ, tawˇ pawˆ kaꞈ huiˍ jaˇ k'oˆ ma maˇ te laˇ naˍ suh. Teˇ haˉ haˉ k'o huiˍ jaˇ k'oˆ chi hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ k'oˆ ma le. A lo, huiˍ ve k'o a ma te naˍ maˇ suh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw taˍ nyuˬ awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yaꞈ nyi le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˍ nyuˬ awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Taˍ nyuˬ lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le luˬ ve siˆ ve shuꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve law k'o, le g'a ga nyi haꞈ shaˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw hk'aw chaw naˆ htaꞈ g'aꞈ hpehˇ paˍ hpehꞈ ve naˉ taˍ nyuˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi lehˬ le taˍ nyuˬ awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Taˍ nyuˬ awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Le aˬ ma awˬ ma awˬ nyi kaꞈ pehˬ jaˇ law le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh yaꞈ nyi teˇ k'o taˍ nyuˬ awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le online hpawˇ maꞈ tehˬ te ve เว็บพนัน k'oˆ ve naˉ le, hkawꞈ เว็บ yuˬ g'a ve ceˇ. Le hk'e te leh เว็บพนัน chi teˇ hpaˍ hkawꞈ เว็บ yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo hpu hk'aˬ ma maꞈ k'ai le k'oˆ k'o, awˇ chi laˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ oˬ. Awˇ chi laˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Le a loˬ, พนัน k'oˆ ve chi maꞈ tehˬ te ve a k'oˆ ve le, maꞈ tehˬ te ve kaꞈ teˇ geh mui a leh, maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve โทรศัพท์มือถือ hk'aw maˇ k'oˆ computer hk'aw teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a leh kaꞈ teˇ geh maꞈ tehˬ te g'a ve k'o chi beuꞈ chi le hk'e k'o shaˍ tiꞈ taˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maꞈ tehˬ te leh paw sha ve chaw maˇ cawˬ mehˍ le. Shu a laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ g'a hk'awꞈ hehˉ dawˇ k'o g'aˇ hteꞈ te ve naˉ, te k'ai te laˬ k'o awˬ leh meuˇ lehˬ le mehˍ peu eˬ ve le maꞈ tehˬ te leh cu cu taiˍ taiˍ zuhꞈ hpehꞈ sha paw sha ve maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le maꞈ tehˬ taˇ ca te guˇ e le awˬ yeꞈ cheꞈ la ve law mehˍ. Le k'awꞈ caˉ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a loˬ chi beuꞈ chi kawˆ jaˇ mehˍ. Laˇ hu ma teˇ hpaˍ le awˬ shehˍ ma daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve nyi hk'aˇ maˇ suhˍ naˉ teˇ hpaˍ k'o naˍ hk'awˇ te, mawꞈ k'aw te, mehˆ suhˍ te le, maˇ heˆ kaꞈ mawˇ la k'o mehˆ hpfuhˇ pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ cawˬ k'o naˉ le, kiˉ k'ai tuˬ naˆ tsuhˇ juˆ keu g'awˬ htiˇ le chi hk'e teˇ hpaˍ te ve mehˍ le. Chi beuꞈ chi a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ gaˬ kaꞈ yaˇ nehˬ hk'e le mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ heꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o, awˬ kiˇ shawˍ kuiˬ saiˍ lonˉ cawˬ ve k'oˆ ma clinic k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le awˬ kiˇ shawˍ ve nyi ma pfuhˇ ve maˇ mawˇ e gaˇ ve daꞈ gaˇ ve le yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ clinic teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui daꞈ tuˬ teˇ hpaˍ ca te kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ mvuhˇ จังหวัดชลบุรี hpawˇ clinic awˬ hteuꞈ le yuˬ g'a ve ceˇ le clinic awˬ hteuꞈ ceˇ mehˍ le. Mawˇ kaꞈ awˬ hteuꞈ law ceˇ, hk'e te leh ผู้ช่วย kaꞈ awˬ hteuꞈ law ceˇ. Awˬ hteuꞈ k'oˆ ve chaw le hk'a dehꞈ le awˬ kiˇ shawˍ ve hpawˇ เสริมสวย hpawˇ clinic hpaw tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ liꞈ maꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ heˆ heˆ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ yuˬ nehˉ leh hpaw ve naˉ le awˬ hteuꞈ k'oˆ ve le oˇ ve law k'o le. Hk'e k'o chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ le clinic awˬ hteuꞈ hk'awˇ hpaw a ve le yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Mawˇ kaꞈ awˬ hteuꞈ law ceˇ. Hk'e te leh ผู้ช่วย kanˉ te paˍ kaꞈ awˬ hteuꞈ teˇ teˇ law ceˇ. Awˬ lawn k'o clinic teˇ hpaˍ hpaw hpehꞈ ve chi lehˬ liꞈ hiˉ awˬ taˍ ve liꞈ maꞈ g'a cawˬ ve mehˍ le. Liꞈ hiˉ awˬ taˍ ve liꞈ maꞈ cawˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ heꞈ naˉ le. A ma k'oˆ le a hkawnˍ lawˬ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a cawˬ heꞈ ve k'oˆ ma le. A hkawnˍ lawˬ g'a ve liꞈ maꞈ kaꞈ g'a cawˬ heꞈ ve mehˍ le. Oˇ hk'e htaˇ leh hpaw hpehꞈ ve le clinic teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ maˇ taˍ htaꞈ maˇ cawˬ leh ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Cuˇ nehꞈ ca te leh suh ve ceˇ le mehˆ hpfuhˇ kiˇ k'ai tuˬ filler juˆ leh mehˆ hpfuhˇ kuˇ e ve ceˇ le. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ oˬ mehˍ le. Chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hteuꞈ g'aꞈ cawˇ e k'o nehˉ hui luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ la mehˍ le. Hk'e k'o awˬ kiˇ shawˍ daꞈ tuˬ te ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi hpu shi meuꞈ ve k'o chi beuꞈ chi le hpu shi meuꞈ a laˇ k'o lehˬ le awˬ hk'awꞈ nawˉ ca yehˇ la paˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ dawˇ nyi awˬ lawn le. Yawˇ awˬ to awˬ pon, yawˇ ve g'uˇ piˍ awˬ pon, yawˇ awˬ pehˍ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi k'ai ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le yoˬ g'a ve, maˇ shawˉ meuˇ law k'o chi beuꞈ chaw le, neˇ hui chehˇ nyi g'a ve mehˍ le. Vaiˇ jaˇ le chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, a ma ca te hpiˆ ca te yaꞈ kaꞈ suhˍ online hpawˇ tawˆ la ve vaiˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, สติ te mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ k'oˆ ma Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca hk'awˇ te yaꞈ ve law ceˇ le. Maˇ awˬ ve Kaˍbuˍchaˍ paˇ awˬ kanˉ ca te ve lehˬ le, แก๊งคอลเซ็นเตอร์ kanˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, heh puiˉ hk'aw iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh hk'awˇ k'awꞈ la chehˇ ve 50 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Oˬ, le yuˬ g'a kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. แก๊งคอลเซ็นเตอร์ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ k'awꞈ hiˍ caˇ ve naˉ le. Yaꞈ k'o chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, สติ piˇ laˇ ve yoˬ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi le teˇ hpaˍ law k'o, kanˉ awˬ kaˍ nyu ve le htiˇ ve cawˇ ve kanˉ te la k'oˆ leh awˬ sa ma leh k'ai a ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ gaˬ k'o le, แก๊งคอลเซ็นเตอร์ โทรศัพท์ te ve le yehˬ hk'aw haw te a laˇ ve ceˇ, tawˆ e kaꞈ maˇ gaˬ, k'awꞈ la gaˇ e maˇ gaˬ le, kanˉ maˇ te k'o shu dawˆ shu fawˉ mehˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ maˇ k'o Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve teˇ hpaˍ k'ai ve law k'o, hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Bon maˇ daꞈ le chi hk'e ve a hpfuhˇ e law k'o le, laˇ hpaw leh caˬ hkeh a hpfuhˇ e ve hk'e le k'ai la ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ สติ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ lawn ceˇ k'oˆ ma le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma ceˇ, awˬ miˇ ma chaw yawˇ dawˇ a ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hpawˇ chaw zuhꞈ muiˉ k'aˍ ve meh ve ceˇ k'oˆ ma le, poˬ htoˇ suhˍ ve law ceˇ, zuhꞈ muiˉ k'aˍ ve meh ve ceˇ, ngaˇ nyi gaˬ kaꞈ poˬ htoˇ, ngaˇ nyi nyi gaˬ ve lehˬ le, zuhꞈ muiˉ k'aˍ ve suh ve kaꞈ fuiˍ g'a cawˇ le. Hk'a dehꞈ maˇ shawˉ meuˇ daꞈ le, sa taˇ chi ve kaꞈ tcuhˉ g'aꞈ nyi a nyi shaˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ awˬ จังหวัดนนทบุรี hpawˇ chehˇ ve le. Yawˇ awˬ hpawˇ chaw zuhꞈ muiˉ k'aˍ ve dawˇ ve ceˇ hk'e te leh k'ai hpehꞈ ve ngaˇ nyi gaˬ awˬ lawn ceˇ suh laˬ ve le. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ htaw chi suhˉ veuꞈ leh aˉ poꞈ kaꞈ maˇ veuꞈ ceˇ le, awˬ piˍ kaꞈ nyuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e kaꞈ awˬ hpawˇ suh ve tehꞈ maˇ suhˍ hk'e k'oˆ ve ceˇ yaˇ miˇ ma oˇ ve le. Oˇ, a loˬ, oˇ hk'e taw taw lehˬ maˇ heˆ hehˉ mehˍ le, awˬ piˍ kaꞈ nyuˬ htaˇ gaˬ awˬ k'o lehˬ le, maˇ shawˉ meuˇ le hk'aˬ hk'e kaꞈ mvuhˇmiˬ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ k'o g'aꞈ chaꞈ nyi k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi beuꞈ ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ maˇ g'a k'oˆ ma teˇ hpaˍ law k'o le, maˇ k'oˆ le, hpu ประกันชีวิต teˇ hpaˍ ca te a k'o le, a shu yawˇ hpawˇ yawˇ miˇ ma kaꞈ dawˆ pehˍ ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve le. Haˉ chaw haˉ paˆ te ve awˬ hk'aw lo dawˆ pehˍ daꞈ ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve. Hk'e k'o le ngaˬ hui le a ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ chaꞈ nyi ve naˉ le, chi beuꞈ co-e awˬ hk'aw lo lehˬ hpu shi teˇ hpaˍ chaw a shu a shu kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hpu shi mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh le, htiˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a ve kaꞈ peh jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a lo yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, sa taˇ toˇ hk'aˬ ma maˇ maˇ jaˇ law le, a ma te le k'o yaꞈ puiˉ awˬ ngaˇ nyi gaˬ awˬ leh naˉ, le shaˉ awˬ k'o awˬ hkawꞈ nyi gaˬ awˬ le shaˉ awˬ lehˬ caˬ suhˉ caˇ ve awˬ nyi yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le shaˉ pawˍ law k'o nawˬ awˬ nawˉ hkiˉ-oˬ, hkanˍ naˍ ceˇ ca awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ a mehˍ. Teˇ g'aˇ le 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 nawˬ kaꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Eˬ laˇ le, hpehꞈ yawˇ heuˆ gaˇ naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ve law k'o, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi le a loˬ ngaˬ hui jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi tawˇ yaw jaˇ leh k'oˆ ma le. Hk'e k'o, sa taˇ k'ai maˇ gaˬ awˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Shaˉ awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ leh k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ ve Facebook paˇ awˬ YouTube paˇ awˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook paˇ awˬ 1700 g'aˇ le, YouTube paˇ awˬ 712 g'aˇ chehˇ a law le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ hk'aw awˬ g'aˇ peuˬ sheˍ oˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ.